Черкесск днацәажәеит. Швымш бзита, хәду ззыгӏбауа арадио азdzыргӏвчва. Хӏара хӏытшгӏва радионатӏра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионатӏра апны ауатыкв йшвзынатагӏгитӏ ари апрограмма акӏвзыршауа абаза бызшвала йатайкӏыз Симон Басариа йгӏвыра «Абазаква Къарча-Чкӏвын округ апны» йгӏалхӏхыз йпщбахуа хъвы. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Ужвыгьи абазаква зъара жвларала йалаз ауысла жваквакӏ. Зынла йахӏхӏвапӏ, абхазква рыжвлараква йырпщылу ауыс ауи аъара йалырпӏатӏапӏта йапшым апхьахьаква уыжвгӏандзара ауи йалдыргарныс шрылымшаз. Ауаса йзаъайа, зымгӏва йрапхъата хӏадгьылква рфизика-география алкӏгӏараква ракӏвын магӏны зму щатӏа-хъатӏата йалуаз абхазква этнография хъвы кӏьыда-кӏьыдата ршара апны. Хӏадгьылква рполитика, культура, экономика хъагӏамта агӏан ркъраль азыгӏальаматракви йрымаз абызшва культури йадыркӏылуаз абхазква атшыркӏьыдари атшагӏвшари йырчвырхчатӏ. 115-уз асквшы швгӏашӏарышвта Абхазия апны йджвыквлитӏ ашвырхара агӏамта. Акъраль азыгӏальаматраква апшӏагылуаз хъвы кӏьыда-кӏьыдата йалпӏлатӏ, ауи цӏхъва змамкӏва йакӏвшуз айсраква, агвыквсраква, ахӏвынчӏачпараква, Абхазия ахъвква йрызбжьаз агъара рагӏамтан акъраль апны йщаквгылтӏ афеодал унашвахъцӏаща, агъара зызбжьаз, ацзакӏыра цыракӏгьи змамыз ахӏыгӏва щарда гӏаншатӏ. Ткъвым йыпхьадзагьи дара рхъатачӏв гӏальаматраква йрызгылан, ауи агӏамта ахъазла историк араса йгӏвытӏ: пышв тамамкӏва згвы гӏврычпуз, пышв тамамкӏва йырхӏвынчӏуз, пышв тамамкӏва йайсра атахъхуз абхазия бзазагӏвчва йгӏаугвнымгӏвуашта йгьаъам ауат ркультура цӏасквагьи ркультура байараквагьи шырчвыдзуаз, даргьи ашвырра йшазцуз. Ауи агӏамта сквшышвпхьадзарала йакӏвшатӏ, ауи азакӏвшуз абхазква хъвы-хъвы тшыршун. Йанакӏвызлакӏгьи агӏвшара рылацӏата ухъгал щаквыргыл зполитиказ аурышв империализм ащапӏы араъа йанарыбагъьа Абхазия ауысква рахӏагьи йайчвахатӏ. Абарат абаргвыра щарда йрылата йщаквдыргылуан апхьахьаква абхазква зъара жвларала йалу. Ауат абаргвыраква анынша йаквшвауата абызшва культурагьи щаквыстӏ. Ауи йгӏалцӏла акӏвпӏ абхазква рхъауыс йаквчважвауа гӏвыра згӏартнымхаз. Абарауат зымгӏва йарылцӏла апхьахьаква йыртахъы-йыртахъымызтынгьи йгӏващун, ауи агвахъахьгьи ауат дрыуата заджвгьи абхаз жвлараква йрылалуамца ауат рлингвистика, рантропология йгьи рэтнос алкӏгӏараква гьгӏадымрыбергьыльтӏ. Ауи акӏвпӏ йаргьи ужвы абхазква ажвларала, уагӏахъала, ауагӏахъа рхъвквала ршаща агӏвшшараква ззалу. Йалкӏгӏата йгӏващагӏара хъадата йгӏаншаз абхазква жвлара щардачвала йъаршаз акӏвпӏ. Ажвлара кӏьыдаква йрыларпхьадзитӏ ахӏчва феодалква ртдзахьызква, ажвлараква рыхьызква ртарала акыт хьызква гӏадырбитӏ ауасамцара. Ажва ахъазла, йгӏахӏхӏвапӏ Берже абхаз жвлараква шишауа: абхазква, асамырзакъанква, ацӏабалква, уагӏахъата агӏба зцӏазкӏуа асадзын, джыгьетква, псхӏвы, хӏачӏипсы, айбга, цандрыпш, гечба, аридба, цвижба, багъба, абазаква, бесыльбай, трам, къызылбакыт, чегерия, багоя, бег, бракия, баракъай, локт, дарыкъвакт, бибаркт. Зымгӏва шалакӏу жвлара хъадата 14, уагӏахъа хъвыта 10, ауат алахӏцӏахырквын 24 йнадзитӏ. Ацӏабырг хӏхӏвапӏта, зынзамыза хӏара абхаз апхьахьаква ауат агӏващагӏараква гӏахӏыррайшахныс гьхӏылшум. Йауашвхӏвусын, ауат ажвлараква райхӏара ужвы Кавказ апны йгьаъахым. Алитература апны йбергьльу йаъахым жвлараквакӏ рыхьызква ауи аъара йтамамкӏва ашвъабгъьи анырцӏан, ауат рабхазхӏваща тамам гӏащаквхӏыргылхырныс гьхӏзахъвтахъвыцхуам. Ауи ййажвыз хӏгеография хьызквакӏ руыс йапшпӏ. Араъа йгӏаншауа абаргвыраквагьи рыцӏа йгвынгӏвырахара ахъазла йгӏахӏырбапӏ ажва ахъазла уыжвгӏанчӏви абаза кытквакӏ рыхьызква абаза бызшвали урышв бызшвали: Хъвыжвы — Кувинский, Кълычк — Клычевский, Бибаркт — Бибердовский, Чегьариа — Шахгиреевский, Дарыкъвакт — Дударуковский, Гьабакъвей — Егибоковский, ауасамцара. Цӏабыргыпӏ, ауат ахьызква фонетикала тамамта аурышв хӏарыфквала йгьузанцӏушым, йшаъула, йара ауи акӏвпӏ йрызнийыз йаъахым жвлараквакӏ рыхьызквагьи. Ауи гӏалцӏла урышв бызшвала йанырцӏаз ауат ажвлараква йрыуата щарда рыхьызква хӏара абхазква хӏыхъазла закӏгьи гьгӏарныцӏуам. Этнографквакӏ йырхӏвитӏ: гӏвыра змам ауагӏахъа рыжвлараква рыхьызква анарчвыдзра агвла уагӏахъаква шгӏарцхърагӏауа, ауат рпны йыззыпшгӏауа ахьызыжвква шгӏанхауа. Ауаса йшазызбауала, ауи амальла йанакӏвызлакӏгьи атамам гьузыщаквыргылуам. Ажва ахъазла, акъарчаква абхазква шалакӏу ахчипсы хӏва йрыпхьитӏ, акъабардква мыдавей хӏва. Датшата йахӏхӏвапӏта, ауат йрыгвлата йзабадыруаз абхаз уагӏахъаква рыхьызквала абхазква зымгӏва шалакӏу йрыпхьитӏ. Абхаз лыгажв тажвква райхӏарагӏв абхаз жвлараква арат йащтагӏайуа ракӏвпӏ хӏва йырпхьадзитӏ: абзыпква, абжьыуаргӏа, самырзакъанргӏа, далыргӏа, цӏабалргӏа, гвымргӏа, асадзква, ашвуаква. Азджьакӏ ауат йрыларпхьадзитӏ ауабыхквагьи, асадзква рыжвлара ахъвквакӏгьи. Абхазква абзыпква, абжьыуаргӏа, адалква, асадзква агьиква анырхӏвауа, ажвипхьадзагьи ауи зхьзу ажвлара рыхьыз йахъазымкӏва датшагьи ауат ажвлараква йырпщылу алкӏгӏараква гӏанадыркӏитӏ. Ауи апшта ажва ахъазла уыжвгӏанчӏви абхазква асадз йгӏанырщтитӏ гӏвычӏвгӏвыс амлага, зшӏахъа закӏ-гӏвба хъвыц рахӏа аквым агӏвычӏвгӏвыс, ахӏвала айсра акӏвымкӏва датша айсыща хвы азызымбауа агӏвычӏвгӏвыс мзагъ, ауасамцара. Абжьыуаргӏа, самырзакъанргӏа рыхъазла абзыпква ласы йгвыжвкӏуа, ласы мцата йалашвауа, тшыткӏ ргвы йшасуа абджьар йамцӏасуа уагӏапӏ. Ажвлараква ршаща алхӏыргара ахъазла Тырквшта йту абхазква руыс хӏгватра азынахӏырхапӏ. Абхазта 1300 бзазитӏ араъа. Ага Кавказ йгӏатнагата ара йгӏайыз ауагӏа йалакӏыта черкес хӏва йрыпхьаргьи, абхазква араса тшыршитӏ: дал-цӏабалргӏа, гвымргӏа, гагарргӏа, асадзква, абзыпква, абжьыуаргӏа, ашвуаква. Ауат йрыццауата ауыбыхквагьи абхазква тшрыларпхьадзитӏ. Ауат ажвлараква ралкӏгӏара хъадаква йрыуапӏ дал-цӏабалргӏа, зхъацӏара зынгьи йзымрыдзуа гӏвычӏвгӏвыс гвымзагъпӏ, гвымргӏа айрышра злу гӏвычӏвгӏвыспӏ, гагарргӏа апрофессор Бутба ауат дгӏарылцӏтӏ гвымргӏа рапшта, дара рабхаз бызшва анахьанат ажвлараква рыбызшваква рацкӏыс йцкьата йырпхьадзитӏ. Асадзквагьи апхъазаман асадзкви абхазкви рпны зыхьыз бергьльыз Гьач Рашид йпа йпа Рашид-бей йшихӏвазла, анахьанат абхаз жвлараква йрапшымкӏва йызчпауа алкӏгӏараква рымапӏ. Ашвуаква ауат дрыуапӏ Бибаркт йгӏарылцӏыз апрофессор Макьар Азиз-бейгьи. Рыбызшва алкӏгӏараква йызтанагаз Трыквшта апынгьи йгӏащаквырыжьитӏ. Джьащахъвапӏ ачеркес меджлис апхъала йаунашвачпагӏвыз, зыщайдзала йубыху Хусейн Тосун-бей Очамчыра йгӏатыцӏыз дгӏархъшата, Очамчырагьи йара йпсадгьылта йгӏайпхьадзауа. Йшазызбауала, Трыквшта йгӏатанагата йтабзазауа абхазква рыжвлараква ршаща хӏызквчважвауа ауыс алыргара рыцӏа йацхърагӏара атахъыпӏ гӏвыра змамыз агвла уагӏахъаква абхазква рыхъазла йырдыруата йгӏащаквхаз ацкӏыс. Ажва йацгӏайта йсхӏвитӏ Трыквшта йту абхазква рпны Башылба, Трам, Чегьариа, Браки, Баго агьиква рыхьызта жвлара гьаъам. Йапшым агӏвгӏвчва ауат йгӏашӏыспхьадзаз абхаз жвлара хъадаква йрыуата йырпхьадзитӏ. Ауат абхаз уагӏа рхъвква Кавказ апны гӏващагӏарала жвлара кӏьыдата ашвъабгъьи йанырцӏата гӏацӏцӏуаштӏ Ауи гӏазлыцӏыз афеодал унашвахъцӏаща агӏамта агӏан ауагӏахъа хъвы-хъвы йгӏалпӏлаз акӏвзапӏ. Трыквшта йанахъысхауа 2-3 абанпара рымщтахь апхъала йызлаз ажвлараква тшатаралырпхьадзахырныс закӏы гьазхӏвуам. Ауажв гӏанчӏви абазаква рыжвлараква ршаща уыс зкву ари акӏвпӏ: атӏапӏатӏаква йрыланакӏитӏ аэтнографква цхъвыкӏта йшу хӏва, басхьагъь хӏва йызпхьауа ажвлара, ауат йгӏарыцӏаркӏитӏ Бибаркт, Дарыкъвакт, Ахлокткӏ йгьи шӏыцта йгӏаншаз апщкыткӏ: Къарапагва, Къазма, Абазахӏабльа, Къвайдан йыртабзазауа. Йшщаквсыргылызла, трамргӏа рыжвлара йапшым акытква йрыларпсатӏ Дарыкъвакт, Гьабакъвей, Гвымлокт рпны атрамахӏабльаква рыщтаква гӏанхатӏ. Цӏабыргыпӏ, ауат ахӏабльаква рбзазагӏвчва йызлапсу акытква анахьанат рбзазагӏвчва йрапшхымкӏва йызчпауа лкӏгӏаракӏгьи гьрылам. Хъвыжвы Гьабакъвей, Чагьари акытква апхъала йырхъадаз Марчанргӏа ртукъвым ракӏвын. Араъа зыхьызква гӏасхӏваз акытква Хъвыжвы, Гьабакъвей йгьи Чагьария Абхазия йангӏатыцӏ амщтахь гӏамта ауыра ауацӏа Лагъь Кавказ апны щардазджьара йквачтӏ, йцӏыхъвахауата ужвы йъаныргӏалу рчӏвартаква гӏалырхтӏ. Ачагьарийакви ахъвыжвкви зымгӏва рацкӏыс йкӏьасата Абхазия йгӏатыцӏтӏ. Абарат агӏвкыткӏ рпынгьи алыгажв тажвква бжаракӏгьи гӏарыламшвауата абхаз бызшва цкьала йчважвитӏ. Гьабакъвей Кълычкти рпны йызлачважвауа абызшва хӏбызшва щардала йгьапшым. Абаза кытква райхӏара рахӏчва ртдзахьызква рыхьызпӏ. Арат 14 кыткӏ рбзазагӏвчвагьи рбзазага гвбайара культура йапшыпӏ, ауаса мачӏкӏ йызлагӏвнагауагьи аъапӏ. Атӏапӏантӏаква пасадзата Абхазия йгӏатыцӏтӏ, ауат ртурых мгӏва апны йакӏвым щарда рчхӏатӏ, йзынйаз, йыздысылыз ауагӏахъаква зымгӏва тшрыквдыргӏапстӏ, ауи гӏалцӏла рхӏаль-шанла мачӏкӏ ахъвыжвкви ачагьарийакви йгьрапшым. Гьабакъвей Кълычкти рбзазагӏвчва атӏапӏантӏаква ралала кӏьасата Абхазия йгӏатыцӏыргьи рквпшыра чпащаквала анахьанат абазаква йгьрапшым. Ауи гӏазлыцӏыз ауат акыткви анагӏва йкыткви йазаргванта йъачӏву акӏвпӏ. Абазаква ртыпхӏчва анагӏвайква йыргатӏ, анагӏвайква ртыпхӏчва абазаква йгӏаргтӏ, ауасамцара рквпшыра чпащаквала абарауат абазакви анагӏвайкви йузалымдыргӏахауата йцатӏ. Ари сбзагӏвра алсыргауата йащтагӏайуа агвгӏанаграква гӏалскӏгӏарын. Ари адуней йыквбзазауа йщтара абазаква рыцхӏагӏати гвмачӏыгӏвати рчва йтшахьу щарда йнадзитӏ. Ауаса ауат йрыуата зымгӏва йрайшваз, ауат апаштыхӏыгӏва алащцара йыларцата йандырбзазуз агӏан йырчхӏатӏ. Ага уаса йаъазтынгьи зпхьадзарала ймачӏгӏу абаза руагӏахъа йыквымчвгӏауата адуней лашара ду апны йгӏащаквхатӏ. Йгӏащаквызжьызгьи апхъала алащцара йыларцата йаларкъакъуа, зджьара йгӏанымхахуата зыхв надыркъвуа йдырбзазуз ауагӏахъаква абзазара алашара йгӏаладахра совет власть йаполитика хъадахаз акӏвпӏ. Абар ужвы абазаква ркультура-экономика тшгӏащтӏыххра йазынарху ахвитнагӏа датша уагӏахъакӏгьи йырхътымшаз гӏазаб дула йгӏатыргатӏ. Кьангьаш гьалам, ауи ауысла ауат райхӏарагӏв зланакӏуа Черкес автоном область шгӏарцхърагӏуш, ауаса ари ауыс апны хӏара абхазква йхӏборчугьи аъапӏ. Абазаква ркультура тшгӏащтӏнарыххра апны айсчва рыцхърагӏара гӏаныршара йамгӏанцхърагӏарайа ауи? Сгӏачважвара анджвыквсцуз сара йгӏалскӏгӏатӏ йсыцта Гвымлокт сзырцуз абаза йажваква йыжвлара рыбызшва црила йапхьарныс йшашӏпссгӏауа, ауаса абазаква ауи ауысла зымгӏва йшархьшваз. Йара ауи ауысла акыт алыгажвква срачважвауа саналага арат азцӏгӏараква гӏасырттӏ: Хӏыбызшва црила швъа хӏзыгӏвуашма? Агазетква хӏызрыпхьушма? Ауи гьхъыччахвамма? Ауи акӏвпӏта, йшаъула, уыжвгӏандзара абазаква рыхъазла абызшва црила арыпхьара йнымшуш уыспӏ, ауат рбзазара апны йузахъвдахъвымщтуаш пхызпӏ. Ага совет власть аныбыжьла сынчӏва 18 сквша йнарылалызтынгьи ари апш бжара ду хӏанйаркӏвауа хӏарынашхыйитӏ. Абхазия зымгӏва рацкӏыс йачвыхъару Гвымлокт санаквчважвуз сгватра азынасырхатӏ ауаъа апхьарта тдзы штагыла, ауаса акыт хмаджьгьыткӏ шрыму, Йынджьыгьчкӏвын, Йынджьыгьду, Къвбина, Дзыгӏвква рхъатала йаъу абаза кытква уызгӏвымсхыз апхьарта тдзква ртагылапӏ, ауат радгьыл штаква рпны йаъапӏ уызгӏвымсхыз ацӏлауатраквагьи. Ауи акӏвпӏта, арат акытква рпны ауи ауысла уызхъгвыргӏвуш аъамкӏва зымгӏва бзипӏ. Ауаса абызшва црила арыпхьагӏвчви апхьагакви гьаъам араъа. Араъа ауи ауыс йшазаъу уанапшра йгӏаугвынгӏвитӏ арыпхьагӏвчваквагьи арыпхьагаквагьи арат акытква рыхъазла зынгьи йшгӏанымшуш. Ауаса йанаъазара хӏара хӏапхаз Наркомпрос накӏгӏакӏра аламкӏва цхърагӏара гӏаннаршара атахъыпӏ заджв-гӏвыджь абхаз арыпхьагӏвчва, ауаъа йырщтита абызшва цри йадрыпхьарныс рборчпӏ. Абызшвали алитературали хӏабхаз академиягьи абаза чважваща алкӏгӏараква тшрыхьанаргӏвазата ауат рыхъазла хӏарыфба лнахра, йаъапхъаз хӏарыфба ауат йрыквнаргӏапсра атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Черкес автоном область ауагӏара рыпхьарала ахъвшара айгвыгӏвра гӏаннаршара атахъыпӏ абхаз быжьсквша апхьарта, абхаз хӏвссаква йырзалху аинтернат, апедагогика институт апны йапхьауа абаза сабиква стипендия гӏаргра ахъазла. Ауат асабиква абараъа абхаз бызшва акурс абгата йахысуаштӏ, кьангьашра ткъвым гьазгӏазгуам хӏара хӏнаркомпрос абазаква рыхъазла йалшауа закӏгьи шгӏаннамыжьуаш. Ауи йаццауата Черкес область ауагӏара рыпхьарала ахъвшара абаза кытква зымгӏва рыхъазла абаза бызшвала йъадрыпхьуш интернатгьи амата апхьарта бзикӏ ахънатӏра атахъыпӏ. Ауи апхьарта бибаркт йахъвжвы рпны йахъта йауаштӏ. Арат агӏвкыткӏ рпны ауи апхьарта анаргӏала йауаш атыдз бзиква тагылапӏ. Абар ауат ауысква зымгӏва гӏащтӏысхцара Гвымлокт рлыгажвкви сари хӏанайчважвуз, зджьара йгӏайнымхахуата йыргвапхатӏ алыгажвква йрасхӏвыз. Алыгажв Бакьмырза абаза бызшвала араса йгӏасайхӏвтӏ: Ауи ауыс аквшвата хӏыбызшвала йшапхьауа анызгӏара, сагӏгӏамдзаскӏва спсыхырнысгьи садгылпӏ. Ауи анихӏвуз ауи йагъьма напӏы йкъвырмакъа йазигатӏ. Абазаква рпны апхьара уысква ушдрынашхыйауа санаквчважвауа хӏван-схӏван гӏанымшара ахъазла йсхӏвара атахъыпӏ абазаквагьи черкесквагьи къабардквагьи акъырчаквагьи рнационал бызшваква ркультура йацапшыта алшараква шрыртуа. Ауаса абызшва, акультура ащтӏыхра национал апхьартата закӏытагьи гьузахъвдаквыцӏуашым. Абазаква ауи апш национал апхьарта гьрымам, ауи анархарала заджвгьи уыскӏгьи гьакӏвйыршум джьгарта анационал культура щтӏызхуа ащхъа бзазагӏвчва рсатыр ужвыгьи абазаква гьалагылам, ауат хъарата ащтахьла йгӏанхатӏ. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа абаза бызшвала йатайкӏыз Семон Басариа йгӏвыра «Абазаква Къарча-Чкӏвын округ апны» йпщбахауа ахъвы. Сгвы угӏатыхӏва швгӏабжьы уагӏвырлыта, сара сажва уагӏвоуцӏа быргыта, уайгӏамдайгӏамарыс адуней. Апсабара шабгугьи йаргӏа, йызкьынгала абзибара абжьыцкьа, абзибара йатыцӏуа са сгвыцкьа, йызкьынгалумкӏва уа уымцауа. Егьей, Гьарпагьаджь, егьей, Урышв йхъымгӏвагьи уачважву хъалта. Ащха кӏварква нурхъата уртачӏва, сара спсыпла йырпха адуней. Сара сбжьыла урызхӏвахӏвуа урымйа, йрыцсальам рахӏа йхвыцу абгъьыцдза, ажвгӏванд квайдза Шлауаца адзыхьдза, са сбзибара йылгвапу зымгӏва. Эй, Гьарпа Гьаджь, эй, сгвы йауысаз суарадгьи уагӏваухатӏ, акъаругьи алшарагьи гӏаута, уайгӏамда йгӏамарыс адуней. Йыртага сара сгвала йпшгӏауа, Псыса къвагьала йбазу акытква, сара схъысхуа сбзибара лыркӏыта, лгвы гӏармайа сбара дашпсауа. Эй, Гьарпа Гьаджь, эй, сара сбжьы уаргагӏвыта сгвы гӏалшатӏ, хӏауа цкьата слашара угвы уалалтӏ, мара хъата уазыкӏкӏал дуней. Хътӏыта йхӏвайцӏауамкӏва йыскьынгал, сгвы змыртынчуа са слахьапцӏара, сара сылахь зызпшуа уажвгӏандзара, йылгвныргӏвыта лджьауапгьи гӏаспгахтӏ. Хътӏыта йхӏвайцӏауамкӏва йыскьынгал, сгвы змыртынчуа са слахьапцӏара, сара сылахь зызпшуа уажвгӏандзара, йылгвныргӏвыта лджьауапгьи гӏаспгахтӏ. Хӏара хӏытшгӏва радио анатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.